Bismillahirrahmanirrahim. Bak tanggal 4 Desember, banmandum bansa Aceh nyang geuamanatkan lé wali nyoe geuyue beujuang dan geuyue peumakmu bansa beumeurdeka nanggroe. Masa baroe jih di geutanyoe ka jijajah, ka jiba prang oleh Beulanda dan ngon ipai Jawa, jinoe amanat wali geuyue reubot keumbali Aceh nyoe tanoh indatu. Banmandum bansa Aceh dan pasukan GAM siap untuk cok tanoh ié nyang geuamanatkan lé wali. Ôn-ôn dilée, banmandum bansa Aceh luwa ngon dalam untuk geubeujuang geucok tanoh ié lagée sot lom, lagée jameun masa keurajeuen, masa kerajaan Aceh. Merdeka! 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 Allahu Akbar! Allahu Akbar!